Me li bon, mo fer par deza ki, mo kone, lindistri de lakann pe pas par bann moman tre difisil depi ki tou bann file de proteksion finn anleve, e nou finn trouv, zisteman, pou lakoup 2018, le pri finn konsiderableman bese, ki finn atenn le sif de 9700 roupi la tonn de sik. E tenan kont de rol de lindistri lakann ki zwe lor lekonomi Moris, le gouvernman ti met sir pie enn komite interministeriel prezide par le Premie Minis limem, pou kapav, bien sir, vini bann solision pou support lindistri, e an partikilie bann ti planter, le plis, alon dir, vilnerab de sa lindistri la. Bann kalkil demontre ki le kou aktielman, li ariv a 1292 roupi. Donk deza la, avek tou bann sipor ki nou finn akorde an term de asistans finansier, zot pa ti pe resi kapav kouver le kou de prodiksion. Parski nou finn trouv enn bes drastik dan le pri di sik ki ariv, ki fer ki aseki azordi, malgre tou bann zefor nou fer, pou bann ti planter, zot pa pe resi, donk, kouver lefre. E se koumsa ki, donk, nou finn deside pou vinn avek enn sipor adisionel. E donk, apre diskision, le komite finn deside pou ofer bann ti planter ki prodwir ziska 60 tonn de sik enn reveni adisionel de 257 roupi par tonn de kann, ki fer ki, donk, zot reveni aktiel ki a 1243, li pou pas a 1500 roupi la tonn de kann. E sa pou reprezant enn marz de 16 poursan lor le kou de prodiksion. Alor, mo bizin osi fer resortir ki, kan nou konpar enn tipe bann pri, bann reveni ki bann planter finn gagn dan lepase, mo pran dan le dernie 10 an, dan bann moman kot le pri ti le pli for, le pri di sik ti pli interesan, an 2007, le reveni ki bann planter ti pe gagne, li ti 1494 roupi la tonn de kann. Donk, se la premie fwa la, kan nou baz nou lor bann sif di pase, nou pe atenn le sif de 1500 roupi par tonn de kann. E la, kouma dir, nou pa pe inklir bann sipor ki nou finn fer mansion dan le bidze, ki pe akorde a bann planter, ki permet zot donk redwir anmemtan sertin kou de prodiksion an term de asistans ki nou done pou la replantasion ou an term de bann lezot sibsid ki nou ofer.